بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа, Дала мукъалахь, вай дара дурус, тӀаккха урокаш яра вай, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарах лаьцна дуьйцуш, тӀаккха Дала мукъалахь, вай кхаьчча кхин мукъаддимату нузулил вахьи бохуш долчу дакъана тӀе, мукъаддиматаш бохург ду, уже предисловие, хьалха дӀадолучу хенахь хӀума муха хуьлу дешхьалхе олу вай жайнехь, книгехь. Мукъаддимат, дешхьалхе, нузулил вахьи, и вахьи дӀайолучу хенахь хӀун дара Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохург ду иза. Ва фил айямил ахира. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамаралла далале хьалха, биӀсат хилале хьалха бохург ду, къаблал биӀсати, тӀаккха фил айямил ахира, тӀаьхьара деношкахь хӀун хила доладелла хьуна аьлча, баха, талухьу асарун нубуввати Ӏалайхи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асарш юй, то есть цхьацца бахьанаш гучудуьйлуш хилла-кх Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамаралла душ. Пайхамаралла доссале хьалха предисловие муха хуьлу хӀуманна, вай ма-аллара, книган дешхьалхе муха хуьлу, иштта хӀумаш дӀадоладелла хилла Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, пайхамаралла доссале хьалха. Царах ду кхунна хӀун билгалонаш ю, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, билгалонашах пайхамаралла доссале хилла йолу? Аввалан, хьалхара йолуш йолу билгало ю баха, ар-руъяту садикъа. Цхьаболчара ривая сахьихьа ю, тӀаккха руъятун салихьа аьлла. Хаза гӀенаш, я бакъдолуш долу гӀенаш гар. Бакъдолуш долу гӀенаш гар ду аьлла. ТӀаккха аввалу ма будиа бихи Расулуллахи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггаре хьалха Делан Элчан дӀадоладалар хӀун ду, пайхамаралла доссарехь, руъя садикъа, бакъдолуш долу гӀенаш ду уьш. Дала кхаъ боккхуш, бакъдолуш долу гӀенаш. ТӀаккха кхечу риваятехь вай элира, руъя салихьа аьлла ду, сахьихь йолуш йолу риваят чохь. ТӀаккха вайна хаа деза кхин хӀун ду, пайхамарийн гӀенаш гуш долу иза бакъ ду. فكان لا يرى رؤيا في نومه إلا جاءت كفلق الصبح. ГӀан гучу хенахь муха гуш хилла цуьнан и гӀан тӀаккха, كفلق الصبح, Ӏуьйранна серло йолуш муха хуьлу, иштта гуш хилла хьуна цуьнан иза гӀенах, иза дуй хьуна гӀан гучу хенахь. حتى مضت على ذلك ستة أشهر. Ялх бутт баьлла-кх хьуна боху Делан Элчана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, иштта дуй хьуна оцу хьолехь волуш. ثم بدئ بالوحي, цул тӀаьхьа Делан Элчана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала вахьи доссийна-кх. Имам Бухарис, Муслимс далийна ду шен жайни чохь Ӏаишатагара Делан Элчан хьадис: أول ما بدئ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصادقة في النوم. Уггаре хьалха Делан Элчан дӀадоладалар хӀун ду аьлча, вахьи доссар, бакъдолуш долу гӀан гина цунна. ГӀенах ду. ТӀаккха гӀенаш пайхамарийн хӀун ду элира вай иза, иза де ду Дала луш йолу вахьи. فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح. ГӀан гуш ма ца хилла Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Ӏуьйранна, Ӏуьйрхан хуьлучу хенахь муха хуьлу цхьакхеташ Ӏуьйрхан. Иштта гуш хилла Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И риваят йийцина имам Бухарис, баракаллаху фикум, иштта имам Муслимс шен жайнаш чохь. Цул тӀаьхьа, ثانيا, кхин хӀун ду, тӀаккха предисловие элира-кх вай, дӀадоладалар, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и пайхамаралла дӀадоладаларехь, шолгӀа дерг хӀун ду аьлча, حب النبي صلى الله عليه وسلم للخلوة. Делан Элчан, или халвати аьлча нийса хир ду, фатхьанца аьлча. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дукха дезаш хилла-кх хьуна баха, нахах дӀа а къаьстина, тӀаккха Далла Ӏибадат деш муха хир ву, АллахӀига вистхуьлуш, нахах дӀа а къаьстина. Масалан, телефон, шадолу хӀума дӀа а даьккхина, Делан гӀуллакх деш саг муха хир вара? Иштта дуй хьуна, тахана телефонашца чӀогӀа занят хуьлу адам, делахь а хьалха адамашца, я дуьненан белхашца занят хилла хьалха, мукъа ца хилла нах. ХӀинца дуьненах хьакхалуш долу хӀума дерриге дита а дитина, тӀаккха Далла гӀуллакх дан охьахаа веза бусалба саг. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юьстахваьлла хилла-кх. ХӀунда аьлча оцу арабский полуостров тӀехь, Маккахь, ширкаш а, зулам а дезаш ца хилла Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен нахах дӀа а къаьстина, тӀаккха даим ца хилла иза, шен нахана юккъехь ца хилча ца волу, цаьрга дика дерг де олуш, вониг ма де олуш, юкъахь ца хилча ца волу. Амма шен нахаца царна хила мегар дац, зулам деш долчу дакъангахь дакъа лаца мегар дац, шен нах бара аьлла. Я дуй хьуна, хьарам я керстанал лелочу хенахь шен наха цаьрца цу меттиг хила мегар дац. Амма вуьшта Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен нахаца царна хуьлуш хилла гӀона диканехьа. Вай хьалха дийцира шуьга, цул хьалхара дийцарехьа. ТӀаккха Делан Элчан дахар дуьйцучу хенахь. ولما تقاربت سن النبي صلى الله عليه وسلم 40 حبب الله تعالى إليه الخلوة. ТӀаккха 40 шо, 40 лет кхача герга ма хиллехьа, хӀун хилла Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала дукха дезийтина цуьнга баха. ХӀун дукха дезийтина? Нахах дӀакъастар. Шений Даллий юкъахь цхьа а воцуш наха дӀа а къаьстина, тӀаккха Далла гӀуллакх деш. ТӀаккха маса риваят ю, маса верси ю цигахьа, маса мнение ю Ӏеламнаха аьлла, бархӀ мнение ю аьлла Ӏеламнаха, жумхӀур дош дӀадаьллачул тӀаьхьа, тӀаккха муха Ӏибадат деш хилла цо аьлла. Цо хилла я ца хилла аьлла, жумхӀурша ца хилла баха. Ойла еш хилла цо баха. ЖумхӀур Ӏуламаша. Делахь кхечара, цара бархӀ мнение яьлла оцу хьокъехь лаьцна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакъаьстина волчу хенахьа Ӏибадат деш хилла я ца хилла аьлла, бархӀ мнение яьлла. ТӀаккха кхузахь боху жайнехьа, فلم يكن شيء, цхьа а хӀума дацара кхунна боху Делан Элчан, أحب إليه من أن يخلو وحده, ша юьстах а ваьлла, Даллий цуьнан юкъахь цхьа да а воцуш, Делиг вистхуьлуш. Тахана муха эр дара вай, хьалагӀатте буса юккъахьа тахӀажжуд ламаз де, я Делиг вистхуьлуш доӀанаш де буса юккъахь. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يهجر مكة كل عام ليقضي شهر رمضان في غار حراء. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора шарахьа Макка юьтуш хилла хьуна, гӀар бохург ду иза, пещера ю-кх иза. ТӀаккха пещера ю иза, йоккха йоцучул пещера ю и ша. ХӀора Рамадан баттахь, في كل عام, хӀора шарахьа, юьстахволий, мархи баттахьа, оцу гӀар Хьира аьлла йолу меттехьа, юьстахволуш хилла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу чохьа, тӀаккха ойла еш аьлла ду, тӀаккха делахьа цу тӀе дуьйцуш тӀекхочур ду вай хӀинца. ТӀаккха кхузахьа сноскехь боху таӀликъин. Кхузахь боху хӀинца оцу хьокъехь лаьцна. حراء غار صغير, жима пещера ю иза боху. في جبل من جبال مكة, Маккахьа болуш болчу ламнашаха. يقال بجبل نور, Нур олуш болу лам бу иза Маккахьа, бойуш бу иза хьаьж цӀа боьлхуш болчу нахана, Ӏумрате боьлхуш болчу нахана бовза декхар ду. قال ابن أبي جمرة аьлла кхунна, نقله الحافظ далийна ду Фатхьан чохьа, في تخصيص بالتخلي في غار حراء أن المقيم فيه كان يمكنه رؤية الكعبة. ТӀаккха цига чохь верг вуй иза, гӀар Хьира чохь хьо хилчахьа, КаӀба хьагуш ю хьуна боху. КаӀба хьуна хьалха хьагуш хуьлу хьуна боху, хьо цу пещери чохь хилча. فيجتمع لمن يخلو فيه ثلاث عبادات. ТӀаккха кхо Ӏибадат вовшах кхеташ хилла-кх цигахь хилчахь. الخلوة, Ӏибадатах Ӏибадат ду, нахах дӀа а къаьстина, дуьненах дӀа а къаьстина, цхьа билггал хан яккхара ша, вай иӀтикафехь муха йоккху, иӀтикафехь цхьаболчара юьстах болуш, Делан доӀа деш, АллахӀе бистхуьлуш ца хуьлу, цхьаберш къамелаш деш, цхьаберш дуьйхьна дойнаш дуьйхуш а хуьлу. Цхьаберш яам яа бехкарна санна хьал хуьлу оцу иӀтикафе. ТӀаккха хӀун ду цигахь боху хӀинца кхо хӀума? Цхьаъ дуьйхьна халват ю, халват бохург ду, уединение бохург ду, дӀакъастар. ТӀаккха вай маттахь аьлча, холбат валар. Хьалха цхьана хенахь холбат бовли, вай дайша, вай дедас цара дийцина, вай дедас дийцина вайга, тӀаккха къайлаха, оцу тоьла эр ду-кх вай, холбата бовли, къайлаха дуьйхьна, Ӏедалха, хала атта а Ӏамийна цара Къуръанна шаьш Ӏамош долу динна а цу чохь ду. ШолгӀа дерг ду халват дӀаеллачул тӀаьхьа таӀаббуд дар, ай Ӏибадат дар АллахӀан. والنظر إلى البيت, тӀаккха хьаьжцӀа хьежар, иза а дуьйна Ӏибадатах Ӏибадат ду, хьаьжцӀа тӀе а хьоьжуш, Ӏаш хилла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу пещери чу. ТӀаккха кхузахь боху: وكان ذلك مما تحنث به قريش في الجاهلية. Иза жаьхӀил заман чохьа Къурайш лелош долу хӀума дара. Тахьаннус бохург ду, أن يتعبد бохург ду. Ӏибадат дар. Къурайши нах, шаьш мушрик боллушехьа, цара лелош хилла иза, царна хууш дерг хӀун хилла, оцу КаӀбан гондахьа деш дерг и Ӏибадат ду, Далла деш долу Ӏибадат хууш хилла царна. ТӀаккха и таӀаббуд деш хилла цу къурайшиша. Хьафиз баха Фатхьул Бари чохьа: وهذا يلتفت إلى مسألة الأصولية، وهو أنه هل كان قبل أن يوحى إليه متعبدا بشريعة نبي قبله؟ ТӀаккха кхузахь боху хӀинца. Масъала бохург ду, вопрос, тӀаккха усулийя аьлча, основной вопрос ду иза боху ша. وهو أنه, Делан Элча, саллаллаху алейхи ва саллам, ша основа законодательства долуш долу вопрос ду иза ша. Делан Элча, саллаллаху алейхи ва саллам, Дала вахьйи доссаделли, откровение доссаделли, Далла Ӏибадат деш хилла я ца хилла, шариӀатца, نبي قبله, шела хьалха хилла волу пайхамари шариӀатца Ӏибадат деш хилла я ца хилла аьлла. Цу меттига джумхур Ӏуламаша элира кхой, дукха болу Ӏеламнах ла баха, ца хилла баха. لأنه لو كان تابعا لاستبعد أن يكون متبوعا. ТӀаккха цхьаьна тӀаьхьахӀоттар хилчахьа, а гена хир ма дара боху, цуьнан тӀаьхьа и тӀаьхьахӀуттуш верг хиларна аьлла. ولأنه لو كان لنقل من كان ينسب إليه. ТӀаккха иштта валахьара боху Делан Элча шела хьалха хилла болчу пайхамарна цхьаьна тӀаьхьахӀоттина, хӀара ву аьлла пайхамарна тӀаьхьахӀоттина валахьара иза, Делан Элча, саллаллаху алейхи ва саллам, деана хилла бара боху, لنقل من كان ينسب إليه. Оцу пайхамарна тӀаьхьахӀиттинчарах болчара далийна дара кхунна боху шен бух болуш. Бух болуш далийна дац. وقيل, къийла бохург ду хӀинца, джумхурш аьлларг чӀогӀа дош ду шуна, иза лууш дерг хӀун ду, джумхури дош вай хьалха аьлларг, хӀа, вацара иза цхьаьна тӀаьхьахӀоттина. Амма къийла аьлларг гӀийла дош ду. И гӀийла дош ша хӀинца бархӀ мнение ю Ӏеламнехан. Оцу хьокъехь лаьцна. نعم аьлларш бу, واختلفوا في تعيينه. ХӀаъ аьлла, делахь муха тӀаьхьахӀоттина, муьлхачунна тӀаьхьахӀоттина аьлла, оцуьнгахьа бархӀ мнение ю Ӏеламнехан, бархӀ дош ду бохург ду иза. ТӀаккха хьалхара долу дош хӀун ду, Адам пайхамарна тӀаьхьахӀоттина хилла боху иза. ШолгӀа дош хӀун ду, Нухь пайхамарна тӀаьхьахӀоттина хилла боху. КхозлагӀа дош хӀун ду, ИбрахӀим пайхамарна тӀаьхьахӀоттина хилла боху. ذهب إليه جماعة واستدلوا بقوله تعالى في سورة النحل, 133-й аят дуй, 133-гӀа аят ду иза. ТӀаккха аят далийна: أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. ТӀаьхьаваза миллат, ай, единобожие бохург ду, Дела цхьаъ вара. ИбрахӀим пайхамаран дин тӀаьхьаваза боху Дела цхьаъ варахь. Дала пайхамарига. И аят далийна, кхозлагӀа мнение ялийначара, кхозлагӀа дош далийначара, ИбрахӀим пайхамарна тӀаьхьахӀоттина хилла аьлла. ТӀаккха и мненеш йолуш ю, йолуш ю, иша дӀакъаста йиш йолуш дац вай церан. والرابع, йоьалгӀа мнение дош, Муса пайхамарна тӀаьхьахӀоттина хилла, пхоьалгӀа Ӏийса пайхамарна тӀаьхьахӀоттина, ялхалгӀа, بكل شيء بلغه عن شرع نبي من الأنبياء، وحجته قوله تعالى في سورة الأنعام، آية 90. 90 аят ду Суратул Анъам чохь. Кхузахь боху, ялхалгӀа мнение, بكل شيء, хӀора хӀуманна тӀаьхьахӀоттина ву иза баха, шега кхаьчна долу шариӀатах хьалха дӀабахана болчу пайхамаршах. Довод хӀун ю и аьллачеран, ялхалгӀа мнение аьллачеран? أولئك الذين هدى الله فبهداهم اقتده. ЧӀогӀа мнение ю, аят чӀогӀа ду. ТӀаккха Суратул Аъраф, Суратул Анъам чохь 90 аят ду иза. أولئك الذين هدى الله, уьш бу кхунна боху АллахӀа нийса новкъа тӀегӀиттина болу нах, пайхамарш. ТӀаккха АллахӀа омра дина пайхамарига: فبهداهم اقتده, церан некъа тӀе гӀотта хьо аьлла. ТӀаккха церан некъа тӀе гӀотта хьо аьлча, церан шариӀатан бохург ду иза, я церан Дела цхьаъ варна ду иза, я ийман ду цуьнга дуьйцург аьлла, юха разногласие гӀур ичу вопросангахь. Делахь дуй хьуна, вай ма-аллара, ялхалгӀа мнение ю иза, подробность чу ца доьлху. والسابع الوقف, ворхӀалгӀа мнение аьллачара, иштта соьцана кхунна баха, делахь ду аьлла цара. ولا تخفى قوة الثالث. ولا تخفى قوة الثالث. ТӀаккха кхозлагӀа, тӀаккха къайлаха дац кхунна боху. ولا سيما مع ما نقل من ملازمته صلى الله عليه وسلم الحج والطواف. Дуьйцуш дац хьуна кхузахь уже баха, Делан Элча, саллаллаху алейхи ва саллам, хьаьж деш хилла, тӀаваф деш хилла, хьаьжа, тӀавафа Далла деш долу Ӏибадат ду. Ша, ونحو ذلك مما بقي عنده من شريعة إبراهيم عليه السلام، والله أعلم. والله أعلم баха цо. ТӀаккха хӀун баха цо? Иштта тӀаваф, хьаьжа деш хилла, элира цо, дисина долчарах ИбрахӀим пайхамаран шариӀатах деш долу Ӏибадат деш хилла аьлла. АллахӀа гӀолехь хууш верг, الله أعلم. Цул тӀаьхьа жайнехь боху: وكان النبي صلى الله عليه وسلم يتزود لخلوته لبعض ليالي الشهر. ТӀаккха Делан Элча, саллаллаху алейхи ва саллам, шена кхача кечъеш хилла кхунна боху оцу цхьайолу буьйсанашна беттахь. فإذا نفد ذلك الزاد رجع إلى أهله يتزود قدر ذلك. Шен кхача дӀабаьллачу хенахь, даа мала а ду, дӀадаьллачу хенахь, даа мала а хӀума ца хилчахь, Ӏибадат ма ца дало и сагиг дуй хьуна, кхоччуш дуй хьуна. Когаш тӀехь латталур ма вац, и меца хилча дуй хьуна, полный меца болу ду, марха кхобуш меца бан дац цу иза. ТӀаккха маца лой ду, масийтта дийнахь яа а ца юуш, хи а ца молуш хилчахьа, Ӏибадат ца дало, ткъа Далла, АллахӀа цхьаъ вала хала хуьлу. Цундела цо боху кхузахь жайнехь, Делан Элча шен кхача дӀабелча юхаверзара хьуна боху, шен цӀерачу нахе дуй хьуна юхаверзи, цигара юха кхача а оьций, юханехьа хьалаведара хьуна боху. فيقيم في حراء شهرا من كل سنة. ХӀора, тӀаккха хӀора шарахь бутт дуй хьуна, цу чохь Хьира бохуш пещера чохь, Нур бохуш болчу лам тӀехь дуй хилла Делан Элча. ويقضي وقته في التفكير فيما حوله من مشاهد الكون. ТӀаккха цигахь ойланаш еш хилла цо Дала кхоьллина долу Ӏаламан дуй хьуна. وفيما, кавн бохург ду шен хьагуш долчу Ӏаламан. وفيما وراءها من قدرة مبدعة. ТӀаккха мел ницкъ болуш вуй АллахӀ аьлла, оцунна ойланаш еш хилла, тӀаккха изумительным образом и ду кхой Дала кхоьллина хилара Ӏалам. حتى وصل من الصفاء والإشراق إلى مرتبة عالية انعكست فيها أشعة الغيوب على صفحة قلبه مجلوة، فأصبح لا يرى رؤيا إلا جاءت كفلق الصبح. Кху кхузахь боху хӀинца. Кхечара кхунна боху иштта и даржига, обычно, массо а наха дӀа а къаьстина, къиношха дӀа а къаьстина, хӀокху дуьненах дӀа а къаьстина, Ӏибадат дичахь, къаьстина иӀтикафехь болчаьрга боху вай. 10 де ахь иӀтикафехь деккхичахь, Далла Ӏибадат деш, къамелаш кӀезиг деш, Къуръанца, тӀаккха Далла Ӏибадат деш, ойла еш, Ӏаламан дуй хьуна, ахь 10 де иӀтикафехь деккхичахь, хьал хийца муха ло саги. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо бутт баьккхина хилла, бутт боккхуш хилла цигахь мархи баттахь. ТӀаккха цӀандалар хилла цуьнан, тӀаккха дог цӀанло, адама хьекъал цӀанло, кхетам цӀанло, освежиться до-кх хьекъало, кхетамо дон саги. والإشراق إلى مرتبة عالية. ТӀаккха лекхара дарже кхаьчна хилла иза Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха انعكست فيها, хӀун хилла, тӀаккха цхьайолу дуй хьуна, нуре долуш ду хӀума дуй, иза хьаделла кхунна Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, догга хьаделла нуре долуш долчу хӀуманна. لا يرى رؤيا, гӀан гуш а ца хилла кхунна Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, إلا جاءت, догӀучу муха хилла гӀанна, как Ӏуьйранна зӀаьнарш муха хуьлу хьакхечу сел дуй хьуна. Иштта дуй хьуна, сил дуй хьуна гӀан гуш хилла цуьнан. Иза вступление ду кхой, начало дуй хьуна, дӀадоладалар вахьйина хӀума хилла. Иза далийна ду, тӀаккха «Фикъху сира» бохуш долу жайни чохь Мухьаммад ГӀазали бохучо. ТӀаккха иштта Бухарис, Муслимс далийна ду хьадис ду Ӏаишатагара, Дела реза хуьлда цунна: أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي رؤيا الصادقة في النوم, гӀенах гуш долу гӀан ду-кх бакъдолуш долу гӀан, или صالحة аьлла риваят ю илла вай. ТӀаккха ثم حبب إليه الخلاء, цул тӀаьхьа Делан Элчанна дукха дезна кхунна боху, и хала бохуш долу, Дала дукха дезийтина цуьнан дӀакъастар, наха дӀа а къаьстина хан яккхар. وكان يخلو بغار حراء, вай хьалха ма-аллара, юха а дуй хьуна верси ю кхуза ялуш, и Хьира бохуш йолчу, тӀаккха пещера чохь дӀакъастар дезаш хилла Делан Элча. فيتحنث فيه, يتحنث боху Ӏибадат деш хилла боху ду иза, хьалхалера Ӏарбошин дош ду иза. وهو التعبد الليالي ذوات عدد. ТӀаккха масийтта буьйса йоккхуш хилла цо цига, вай ма-аллара, цхьа бутт боккхуш, нечётный. Иштта иза далийна ду Бухариса, Муслимса шайн жайнаш чохь. Цул тӀаьхьа: وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قضى جواره من شهر ذلك كان أول ما يبدأ به إذا انصرف قبل أن يدخل بيته الكعبة. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хӀун деш хилла, хӀун гӀиллакх хилла Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цигара ваьллачул тӀаьхьа, оцу пещера чуьра ваьллачул тӀаьхьа, Хьира бохуш пещера чуьра тӀаьхьа ваьллачул тӀаьхьа Ӏибадат дина, юхаверзаш хилла хьуна иза, юхаверзачу хенахь мича воьдуш хилла иза? Шен чу воьдуш ца хилла, уггаре хьалха КаӀба йолчуьнга, тӀаккха Делан цӀа чу воьдуш хилла иза, маьждиг чу воьдуш хилла, Делан цӀа чу. ТӀаккха يدخل, кхузахь дукха бохуш: ومن الشهر ذلك كان أول ما يبدأ به إذا انصرف قبل أن يدخل بيته الكعبة, шен чу вале КаӀба йолчуьнга воьдуш хилла иза. فيطوف بها سبعا, ворхӀаза, тӀаккха тӀаваф а дой, Делан Элча цул тӀаьхьа шен цӀа воьдуш хилла. أو ما شاء الله تعالى من ذلك ثم يرجع إلى بيته. Я Далла мел лаьа тӀаваф деш хилла, цо цул тӀаьхьа юхаверзаш хилла шен цӀа. وظل النبي صلى الله عليه وسلم على ذلك ثلاث سنوات إلى أن جاءه الوحي وهو في إحدى خلواته تلك. Иштта кхаа шарахь Делан Элчано и лелийна хьуна, юьстах волуш лелийна хьуна цо Хьира бохуш йолчу пещера чохь, иштта Далла гӀуллакх деш. ТӀаккха шен ма хаъара, ай шен ма хаъара бохург ду, ойла еш, Ӏибадат деш хилла цо. وظل, кхаа шарахь лелийна цо иза Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала вахьйи доссаяллалц цунна. ТӀаккха кхозлагӀа дерг хӀинца боху. تسليم الحجر والشجر على النبي صلى الله عليه وسلم. Делан Элчанга салам луш хилла-кх, тӀулго а, ламо а бохург ду иза, тӀаккха дитто а Делан Элчанга салам луш хилла-кх хӀинца. ТӀаккха кхо шо даьллачул тӀаьхьа Делан Элчанга вахьйу йоьссина шуна, иза Хьира бохуш йолчу пещере лелаш хилла иза, тӀаккха цигахь юьстах а волий, дӀа а къаьстина наха дӀалокху деш хилла Делан Элчанна. Муслимс далийна долу хьадис ду, имам Муслимс далийна хьадис ду-кх шен Сахьихь чохь, Джабир бин Самурати хьадис ду иза, Делан Элчано аьлла-кх: إني لأعرف حجرا بمكة كان يسلم علي قبل أن أبعث. إني لأعرفه الآن. ТӀаккха Сахьихь Муслим чохь долу хьадисангахь хӀун боху Делан Элчано? Шена баккъала хаа ма хаьа боху тӀулг дуй хьуна, Маккахь болуш болу, шега салам луш хилла болу, كان يسلم علي قبل أن أبعث. Шега Дала пайхамаралла даийтале хьалха шега салам луш болу тӀулг хаа ма хаьа шена муьлхарг бу аьлла Маккахь. إني لأعرفه الآن, хӀинца хууш ма ду шена аьлла-кх. Иштта Тирмизичо, Хьакима са далийна долу хьадис ду, Мустадрак чохь, Мустадрак Хьаким ду и жайна, بسند ضعيف, заьӀап санад долуш Мустадрак Хьакима. وله شواهد аьлча, чӀагӀдеш и хьадис ца хӀуманаш ду уьш, шавахидаш, некъаш даьхкина боху, чӀагӀдеш. يتقوى بها إلى الحسن, дика хьадис ду иза аьлла, цу хьоло дуьгуш. Ӏали бин Аби ТӀалибигара ду иза. قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم بمكة. Ӏали бин Аби ТӀалиб боху, ша Делан Элчанца Маккахь вара-кх. فخرجنا في بعض نواحيها. Ткъа цхьайолчу агӀонча оцу Макка араваьлла вара-кх ша боху Делан Элчанца. فما استقبله جبل ولا شجر إلا وهو يقول: السلام عليك يا رسول الله. ТӀаккха салам лора-кх хьуна боху Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а дуй хьуна, и тӀевирзича, тӀулг хуьлийла иза, лам бу-кх иза, тӀулг хуьлийла иза, я дитт хуьлийла иза, Делан Элчанга салам даллий бина дац хьуна уьш боху. Иштта вай ма аллара и риваят ялийна ю. ТӀаккха أورده Албанис Сахьихь чохь яьлла иза. Иштта Ибн Исхьакъас а, цхьаболу Ӏелам нах далийна, Делан Элча, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين أراد الله تعالى بكرامته, АллахӀа цуьнан кораматалла дала лиъначу хенахь, ابتدأه بالنبوة, АллахӀа дӀадолийна хилла-кх хьуна цуьнан пайхамаралла царна ду. كان إذا خرج لحاجته أبعد حتى تحسر. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьаштана воьдучу хенахь, хьашт бохург ду, хьоштагӀа чу, вай маттахь хьоштагӀа ю иза. Хьаште, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, воьдучу хенахь, гена волура-кх хьуна боху шен Ӏоврат гучудаккхале. ТӀаккха шен бедар хьалаовшучу хенахь, хьалайогӀучу хенахь, герга воьдий оцу латтана, оцу гӀамаршна герга воьдий, шен нахана гур воцуш дуьйхьна, иштта аравеллачу хенахь хилла-кх хьуна боху, нахана гена а волий, нахана гур воцуш. ТӀаккха кхузахь боху жайнехь: تحسر عنه بيوت. ТӀаккха гена волуш хилла-кх иза цӀерашах, нехан хӀусамашах. ويفضي إلى شعاب. ТӀаккха гена а волий, тӀаккха ушелашка дӀавоьдуш хилла. مكة وبطون أوديتها. Маккахь, тӀаккха цуьнан и долинаш, ушелаш гена волуш хилла бохург ду-кх и нахана. فلا يمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بحجر ولا شجر إلا قال: السلام عليك يا رسول الله. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехволучу хенахь дитто а, тӀулго а салам луш хилла-кх хьуна цуьнга. ХӀара риваят ялийна ю Сухьайличо في روض الأنف бохуш йолчохь, жайна, сират жайна ду иза, четырёх томах, вай оьшучун доуьйтур ду иза. وهذا التسليم الأظهر فيه أن يكون حقيقة. ХӀара азхӀар бохург ду. АзхӀар билгал ду-кх хьуна боху, тоьлла долуш дац, тӀаккха Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салам луш хилла аьлла, тӀулго а, дитто а аьлла. وأن الله تعالى أنطقه إنطاقا كما خلق الحنين في الجذع. ТӀаккха пальмовый пенёк яра-кх хӀуллиг дуьйхьна, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо минбар йинчул тӀаьхьа, цуьнан Делан Элчан минбар йинчул тӀаьхьа, оцу пальмовый пенёкка йоьлхуш хилла-кх, цӀийзаш хилла-кх иза. И цӀийзар дуьйхьна асхьабаш хезна хилла Мединатехь дуьйхьна. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехам беш волчу хенахь, тӀаккха минбар тӀехь керла йиллина сахьабичо. ТӀаккха иштта и пенёк ма елхара, иштта и тӀулг а, дитт а дистхила йиш йолуш ду хьуна. Цундела шек долу мегар дац вай. Цул тӀаьхьа, قال: فيلتفت رسول الله صلى الله عليه وسلم حوله, Делан Элча дехьа-сехьа хьожуш хилла-кх хьуна, وعن يمينه وشماله وخلفه، فلا يرى إلا الشجر والحجارة. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьтту агӀор, аьрру агӀор, тӀехьа агӀор шен хьожуш хилла-кх хьуна боху Делан Элча. وخلفه, тӀехьа хьаьжча, гуш дерг хӀума а ца хилла-кх хьуна, диттий, тӀулгий бен Делан Элчанна. И хӀун ду? АллахӀа делла цуьнан карамат ду-кх хьуна. АллахӀа и лаьрра-кх хьуна боху. فمكث رسول الله صلى الله عليه وسلم كذلك يرى ويسمع. Иштта Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла-кх хьуна боху, ган а гуш, хаза а хезаш. ما شاء الله يمكث, иштта Ӏийна-кх хьуна боху. ثم جاء جبريل, цул тӀаьхьа Жабраил малик деана, Ӏалайхиссалам, بما جاء من كرامة الله, АллахӀа делла долу корматаллица, дар ю иза корматалла ша. وهو بحراء في شهر رمضان. Хьира бохуш йолчу пещери чохь хилла и нур ламп болччохь. ТӀаккха муьлхачу баттахь хилла, мархи баттахь хилла иза Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта риваят Сират Ибн Хишам чохь яьлла. ДоьалгӀа дерг хӀун ду аьлча, предисловие, пророчество элира-кх вай, пайхамаралла дӀадоладалле хьалха хилла долу диъ хӀума ду вай дуьйцуш. سماع النبي صلى الله عليه وسلم صوت ورؤية ضوء. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хезча аз а хилла-кх, тӀаккха нур а Делан Элчан гуш хилла. Имам Муслимс далийна ду-кх фи Сахьихь чохь, шен Сахьихь йолчу сборник чохь, Ибн Ӏаббасигара, Дела реза хуьлда цу шинна, Ӏабдуллахьна, Ӏабдуллахь бин Ӏаббасна, Ӏаббасна, АллахӀ реза хуьлда цу шинна сахьабина. أقام رسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة 15 سنة. 15 шо Ӏийра-кх хьуна боху Делан Элча Маккахь. يسمع الصوت, аз хезаш. 13 шарахь пайхамаралла деанчул тӀаьхьа хилла иза, аз хезаш аьлла. ويرى الضوء, иштта нур гуш а хилла, ضوء серло бохург ду иза. سبع سنين، ويرى الضوء سبع سنين, иштта 7 шарахь нур а дара-кх хьуна цунна гуш. ولا يرى شيئا, цхьа а кхин хӀума дацара-кх хьуна боху. وثماني سنين يوحى إليه, иштта Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 8 шарахь вахьйу догӀуш а хилла-кх хьуна оцу 15 шарахь. وروى الإمام أحمد, далийна ду Муснад чохь بسند صحيح, санад сахьихь йолуш, цӀена йолуш санад царна далийна, Муслими условия царна Ибн Ӏаббасигара. إن النبي صلى الله عليه وسلم كان لخديجة. Бехкам билаш. Бисмиллах. Алхьамдулиллах. إن النبي قال боху. إن النبي صلى الله عليه وسلم قال لخديجة. Элира боху хӀинца Ибн Ӏаббас. Делан Элчано Хадижатига элира аьлла: إني أرى ضوءا, шена серло ма го аьлла. وأسمع صوتا, шен аз а ма хеза аьлла, аьзнаш. وإني أخشى أن يكون بي جنون. ТӀаккха шен кхоьруш ву-кх, ша хьераваьлла ма вац бохург ду иза, аьзнаш хазарца. ТӀаккха кхузахь جنون аларца. هكذا في النسخ والظاهر, جنون ду иза. Зохир дерг, хила дезаш дерг جنون дара боху, جنون аьлча нусхат чохь деанарг ду боху сирате. ТӀаккха дика ду, جنون бохург умалишение бохург ду, хьекъал чуьра ваьлла ма вац те со, тила ваьлла ма вац те со. فقالت رضي الله عنها, АллахӀ реза хуьлийла Хадижатана. Шен цӀийнан да, тӀаккха цуьнан улле гӀоьттина, хало еанчу хенахь, улле гӀуттучу хӀусамнана, АллахӀ реза хуьлийла оцу хӀусамнаношна. Иштта Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хало еанчу хенахь улле гӀоьттина хилла Хадижат. ТӀаккха: لم يكن الله ليفعل ذلك بك يا ابن عبد الله. ХӀай Ӏабдуллахьи кӀант, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бин Ӏабдуллахь ву, Ӏабдуллахьи кӀант ву. Хадижатца боху: АллахӀа дийр ма дац хьоьца и хӀума. ليفعل ذلك بك, хьоьца и дийр ма дац, хӀай Ӏабдуллахьи кӀант, боху. ثم أتت ورقة بن نوفل. Цул тӀаьхьа, хӀунда аьлча Хадижатца хьахийна хилла Делан Элчан сиратангахьа, иштта кхечу риваятангахьа, шортта цуьнан дика Ӏамалш Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамаралла далале. ТӀаккха Хадижат цул тӀаьхьа яхана хилла-кх Варакъат бин Навфал бохуш волу саг, шен дядя олу-кх вай цунах. فذكرت ذلك له, тӀаккха шен гергара саг волчуьнга, цо цуьнга хьахийна хилла-кх, فقال: إن يكن صادقا, бакълуьйш валахь иза, فإن هذا ناموس, иза бакълуьйш валахьа, иза намус ду-кх хьуна боху. Жабраил малик, хьалха цхьана хенахьа, صاحب سر الخير, къайлаха дика хӀума дахьаш дерг ду иза боху. Намус олуш хилла царна. أي أراد به جبريل, Жабраил малик ду-кх хьуна цунна цуьнга лууш дерг. لأن الله تعالى خص بالوحي والغيب اللذين لا يطلع عليهما غيره. АллахӀа дика хӀума дахьаш, иштта къайлаха дерг а даийташ хилла и Жабраил малик, иштта и ду иза аьлла, аьлла-кх цо. مثل ناموس موسى, Муса пайхамаре деана долу санна, فإن بعث وأنا حي سأعزره, аьлла-кх цо. Нагахь санна ша дийна волуш и пайхамар хилахьа, ша цуьнан тӀегӀуттур ву-кх хьуна, ша тӀаьхьагӀуттур ву-кх хьуна цуьнан, ша цуьнан тӀегӀуттур ву-кх хьуна боху. فسأعزره, аьлла-кх, وأنصره وأؤمن به, Ша цуьнан тӀегӀуттур ву, ша цуьнан толам боккхур бу, ша цуьнца ийман дуьллур ду аьлла цо иштта. ТӀаккха таӀзир бохург ду кхузахь.